Cubur. Ngabe. Jadi adorak so binasahat tu buruk kuroto ilaku loson molo tupe soni di haroro nami dokonok ku sautik di buruk kuroto ilaku molo benang sonon nabui hubatu bahami ima ulos nibada do angguna mangulosi Tuhan de bataro molo be tuk sonon noeng naboi hubasat kami tu asalas marohani badan ras rohani todimu asa gajang songo torok ni rabon gajang ma barita gabe gajang barita batu tu rumah izuk madopak rumah gorka tu mariamu anak nabi suk doho boru napatta batu tu asa galinggang ma galege tu mariamu anak partahi do boru parmas jala bareme pos korohanami ibaga seperti kianon molo be itu nang dihilakku sarokap sagabe mahamu tutik kido doren anakku diare nok salpu molo be nok berjolo anggimu marho ribe pos korohanami dang makurangi dia kasangap molo natiki auru madok kata je yang guson nari igilok puro sima duamu madok kata tuhamu ate iya mana tulang saya, bebek tulang. Mau lihat di Tuhatta di bagas Potarion, di ho burukku kelaku. Nggak tonang rohak tunang, tu marah toko tu helakon. Di hari nasalku tu nadi kopapa, barjolo angkim. Ale mar lebih ke Tuhani marpanangi, di bait Tuhan do inang rohakmu imah helakon dinagai. Mula marpangido ko tuho burukku hasian koma buruk cakangan o siap budan bereng uma do bapa buru totung di paila ho hami na tua-tua doho kita huta banjar dolok asa tadaho buru ni raja molo bode nang tinatar sada napa brotoko ngagodang do rapi helakku yo mainang bode itu hamu tude asaro pasu-pasu urjoho tu si matuam bereng si matuamon ngamabalu oh mainang pengeluaran ni edam urjuho tu edam urjuho tu akan mudai nang pada tu kena tulang membuat tua doho tu marga sinaga membuat tua doh helakon tuhami marga papan di tong-tongan di Banjar Dolo tongon lima mau lihat na tulang Rila soni maria mamak permusik nami baik kamu mau musik partusi asal pasat tami ulos tu dorudut telanam oke baik memang baik
bariho anak kila bison naik pasaton nami ima materhela pos dorohan nami asa pakyong unaw diak kadong ulaw nadat dihitah lak batak asa gabi jolma namaradat tamu tudiki do tuarena nang jolma barburia si hutol lomo ni rono diwata terlumuwi ma parserebe muna gabe ribe naringgan pos doro aku dihelakku Maju molo tu dia kamu mangalaka yakka na mangulahun dia datai buat kamu mau Gabi raja na. jalo Irma boki baul patalongan Irma tapi ini helak buruk lucu ma yang akaba orang jadi nak pula tang coba ngabe postor aku nak dah gurjuo tuelak kodot tu simadua jadi songoni do ala dau jonok do pengaribu tu badangor di do rohaku nian dio helado di borukku bainok kuhiad do kasurmu alai dak terbuat ala ni dauna jadi molotuk songoni be gatini kasur di elakuro di borukku lasmarwa muna majalo dak sedia na buai batu paun nami naung omma gatini kasur di elakuro borukku asa las ruana pesan Mau lihat raja na mau lihat. Unang tuhela mo na kamu surat na tulang. Tuburu mo na malay kamu surat na. Iyo. jadi mengudu di mana Mau lihat di Madura